Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukurulillah wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Saudaraku jemaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala sebab Allah masih beri kita kesempatan menikmati hidup di dunia ini. Dan alhamdulillah, waktu atau kesempatan yang Allah berikan ini kita manfaatkan untuk majlis ilmu. Mudah-mudahan majlis ilmu ini akan bermanfaat buat kita semua. Baik manfaat di dunia, apalagi manfaat di akhirat. Amin. Salawat dan salam tak lupa, mari sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Jamaah yang berbahagia, menyambung kaji kita beberapa kesempatan yang lalu tentang seseorang beristighfar, seseorang yang bertaubat tapi tetap melakukan dosa. Jamaah yang berbahagia, kita jangan mudah tertipu atau kena tipu dengan mengatakan Allah kan Maha Pengampun, Allah kan Maha Penyayang, Allah kan Maha Pengasih. Betul. Allah Maha Pengampun, betul. Allah Maha Pengasih, betul. Allah Maha Penyayang, betul. Tapi jangan lupa, Allah Maha Adil. Allah Maha Adil, Maha Bijaksana. Allah ciptakan surga, tapi Allah juga ciptakan neraka. Kita harus ingat. Jadi sekali lagi, orang yang menganggap bahawa Allah itu Maha Pengampun, Allah Maha Penerima Taubat, lalu dia terus menerus melakukan maksiat, terus menerus melakukan dosa dengan berharap Allah kan Maha Pengampun. Nanti aku minta ampun kepada Allah, Allah ampunkan. Allah kan Maha Penerima Taubat. Kalau aku bertaubat, nanti Allah terima taubat aku. Ini orang yang macam ini namanya tertipu dan kena tipu. Jamaah yang berbahagia, sekali lagi, Allah Maha Pengampun, iya. Allah Maha Pengasih, betul. Tapi jangan kita sampai melecehkan Allah, jangan kita sampai tidak menghormati, jangan kita sampai tidak menghargai Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang berbahagia, taubat. Sekali lagi, ini perintah Allah.
Ya a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar taubat. Dalam ayat yang lain, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Segeralah mohon ampun kepada Allah dan segera menuju surga. Nah, jamaah yang berbahagia, kalau kita bicara soal taubat, soal minta ampun, ada beberapa syarat yang perlu kita pahami. Jadi jangan ini hari taubat, besok buat maksiat dengan harapan besok Allah kan Maha Pengampun. Bukan begitu. Ada syaratnya. Ada syarat-syarat taubat. Pertama, dia mengakui kesalahannya di depan Allah. Dia akui. Syarat pertama, dia mengaku di hadapan Allah bahwa dia telah melakukan kesalahan itu. Yang kedua, dia berjanji dalam dirinya tidak akan mengulangi perbuatan dosa itu lagi. Jadi jangan hari ini taubat, besok buat lagi. Bukan. Syarat yang kedua itu, dia berjanji dalam hatinya, dalam dirinya, tidak akan mengulangi lagi perbuatan itu. Perbuatan dosa itu maksudnya. Yang ketiga, dia berjanji akan melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Itu dosa bila menyangkut antara hamba dengan Allah. 3. 1, dia mengaku di depan Allah bahwa dia telah berdosa. Yang kedua, dia menyesali, ada perasaan menyesal akan kesalahan, ada perasaan menyesal akan dosa yang telah dia buat. Dan yang ketiga, dia berjanji takkan buat lagi. Kalau dia janji tak buat lagi, ternyata buat lagi. Nah, ini kan ingkar janji. Yang keempat, dia akan melaksanakan segala perintah Allah. Ini yang dikatakan dalam Quran, surah Ali Imran 133, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Segeralah mohon ampun padaku, kata Allah, dan segera pula menuju surga. Artinya, apa maksud segera menuju surga? Maksudnya, setelah kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka apapun perbuatan, apapun amalan yang membuat diri kita masuk surga, segera lakukan. Saya ulangi. Setelah kita mohon ampun kepada Allah, setelah kita bertaubat kepada Allah, lalu apapun amalan, apapun perbuatan yang mengantarkan kita, yang membuat kita masuk surga, segera laksanakan. Barangkali selama ini kita tak pernah ke masjid solat berjamaah. Tak pernah ke masjid solat berjamaah. Sekarang setelah bertaubat, dia rajin ke masjid. Dia rajin solat berjamaah. Ini amalan surga. Kalau selama ini dia barangkali lalai dengan solatnya, kadang solat, kadang tidak,
banyak tak solat dari solat. Sekarang dia sudah bertaubat, dia minta ampun. Maka dia mulai solat 5 waktu. Ini amalan surga. Kalau selama ini dia tidak bersedekah, mungkin bakhil. Sekarang, karena dia sudah bertaubat, dia sudah minta ampun, dia tidak lagi menjadi bakhil, dia rajin bersedekah. Kalau selama ini dia barangkali suka baca surat khabar, sekarang sudah suka baca Quran. Ini yang dimaksud segera mengamalkan amalan surga. Jemaah yang berbahagia, oleh kerana itu sekali lagi jangan tertipu. Allah Maha Pengampun. Tak apa. Besok aku taubat. Besok aku minta ampun. Lalu Allah ampunkan. Jangan. Itu namanya pelecehan. Melekehkan Allah namanya itu. Terhindar kita dari sikap-sikap demikian. Itu bisikan-bisikan iblis. Ya, sekali lagi jemaah yang berbahagia, ketika kita bertaubatlah sungguh-sungguh pada Allah, mohon pada Allah. Maka sering baca doa. Doanya apa? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Saya ulang lagi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah Engkau palingkan hati kami setelah Engkau beri petunjuk. Sungguh, Engkaulah Allah sebaik-baik pemberi petunjuk. Jadi, amalkan doa ini pada setiap waktu salat. Setiap pagi bangun tidur, kita ingat, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah, jangan palingkan hati kami setelah Engkau beri petunjuk. Nak pergi kerja, office, nak kerja apa saja, jangan lupa baca doa ini. Ya. Nak tidur, baca ini supaya kita terhindar dari salah satu usaha kita supaya tidak tergoda, supaya tidak dipalingkan hati kita kepada maksiat. Kita jujur, kita manusia lemah. Ya, manusia lemah berhadapan dengan syahwat, berhadapan dengan nafsu, berhadapan dengan godaan-godaan dunia. Kita mudah kadang-kadang berpaling tadah. Oleh karena itu kita mohon kepada Allah. Mohon pada Allah. Ya, supaya kita betul-betul istiqamah di dalam taubat kita. Allah Maha Pengampun, betul. Maka mintalah ampun pada Allah. Allah akan ampunkan. Allah Maha Penerima Taubat, betul. Maka mari kita segera bertaubat kerana Allah Maha Penerima Taubat dan kita istiqamah dalam taubat itu.